Jawa. Jawa. Mampres, luway ka itong store, mampres. Oh my God. Oh my God, ang store. Luway ka ayo. Hapit ako maabsan ni mo dong. Hapit ako na maabsan. Tagadlaw. Sheesh. Ate linog. Sugal linog eh. Lang. Kung sige palapitan nga pwede makitawag si tipred ko ng estudyante nga lawin na marawin Jesus no, oh my God Lord Jesus Christ lang naglinog lang Jesus Christ yes makatras ka pa dili na itawag malikot na Lord Jesus Christ Lord Jesus Christ Lord lang, kusog kaayo ang linog lang. Lord Jesus. Relax. Lord Jesus Christ. Relax. Lord Jesus Christ. Lang, naglinog lang. Lord. Naapagid ni sa bridge. Lord. Ito, saan na ito? Wala. Away car, sorry. Kusog kaayo lang. Kusog jud kaayo. Pizza. Okay, Lord. Shit, sis. Okay ra mo kuya? Lord. Anong umaayo buhaton day? Wait lang, tawag ka man lang di. Lang manaog